So, nes I mynd I ysgol Carmarthen yn Sir Gyfyrddin. Es I mlaen wedyn I Prifysgol Metropolitan Caerdydd I wneud seicoleg. Ar ôl y 3 mlynedd yna, es I cael swydd mewn cartref preswyl plant, ond o'n I moyn gweld yr ochr arall y pethau a shwt oedd hwnna'n gweithio. So ges I swydd yn Pen y Bont yr Ogwr fel ymgynghorydd personol. A wedyn, ar ôl 3 mlynedd galed, des I nôl I Sir Gyfyrddin I fod yn ymgynghorydd personol. Fi'n gweithio gyda plant o 16 lan hyd at 25, sydd wedi cael dechrau mwy drygionus yn bywyd, mwyn cael nhw'n barod I fod yn oedolyn. So, ni'n helpu gyda pethau fel llety, challidebu. Mae fe'n newid o un unigolyn i'r llall. So mae'r cymwyster fi'n neud ar y foment yw y Level 4 Social Services Practitioner. So dath y cymwyster lan pryd o'n i'n meddwl beth o'n I moyn neud yn y dyfodol, y gradd mewn social work. So mae fe fel mewnwelediad neis I weld beth bydd hwnna fel os fi am wneud yn y dyfodol. Fi'n teimlo fel bod hyder fi yn y swydd lot well nawr. Fi'n gwybod pam tu ôl pethau fi'n neud. Fi wedi dysgu lot am byti gwahanol theoriau a modelau o fewn gwaith cymdeithasol. Ni wedi wneud gwaith ar pob agwedd o gofal cymdeithasol. Ni hefyd wedi wneud pisio waith ar legislations a oedd rhaid ni siarad am byti pob agwedd, dim just beth I ni wneud o ddydd I ddydd. Ond hefyd fi'n credu yn y dyfodol falle ni mewn I wneud y gradd social work a mae'r cymwyster yma yn step lan I wneud hwnna. Os bydd rhywun yn meddwl wneud apprenticeship yn y dyfodol, byddwn ni'n gweud cewch amdani. Chi'n gweithio gyda oedolion, plant, pobl ifanc, pobl iechyd meddwl a pobl anabl hefyd. Felly ewch amdani os chi moyn cael effaith positif ar bywydau pobl.